Aberystwyth a Gwobrau’r Selar. Helo! Right, cyn I chi gyd feddwl mae Dylmaid wedi cael sex change blwyddyn yma, dyw e ddim. Fi yw Elan, a fyddai gyda chi Heno. Chi gyd yn edrych mlaen? Diolch i'r bands anhygol sydd wedi dechrau noson yn barod, ond nawr ni wedi dechrau ar y Gwobrau. Ond o'n i'n neud bach yn sŵn os gwelwch ddau, Gerallt Pennant! Croeso i Gwobrau’r Selar. Hyfryd bod yma ar enwebiadau ar gyfer y cyflwynydd gorau ydy Hugh Stevens, Tudur Owen a Lisa Gwilym. Ar enillydd ydy Lisa Gwilym! Llong gyfarchiadau mawr Lisa Gwilym. Diolch byth mae ddim Tudur Owen a diolch byth mae ddim Hugh Stevens yma. Diolch yn fawr. Ti eisiau deud bach o eiriau, Lisa? Okay, just diolch yn fawr iawn i bawb sy'n pleidleisio, achos mae o wir yn golygu'r byd i fi bod chi'n licio'r rhaglen, achos dwi'n caru'r swyddi gymaint, o, wir i chi gymaint ag yr felly diolch i bawb sy'n neud o'n bosib, i Owain Sgif am drefnu noson fel hyn, ac i'r holl gerddorion anhygol sy'n creu cerddoriaeth yng Nghymru ar hyn o bryd, ac i Dwynwn na Gareth am edrych ar ôl i. Diolch yn fawr iawn, mae o'n golygu lot fawr. Diolch! Wel, mae'n golygu'r byd bod fi wedi ennill y wobr cyflwynydd gorau, os mae'n golygu bod bobl yn dal i fwynhau gwrando ar y rhaglen, a mae hynny yn golygu lot achos dwi'n caru'n rhaglen gymaint ag erioed, dwi'n caru sylw i'r holl gerddoriaeth newydd anhygol sy'n cael ei greu yng Nghymru, bob nos fercher ar Radio Cymru, ac dwi'n meddwl bod yn atgyfnethu pa mor lwcus ydyn ni ar hyn o bryd, mae'n gymaint o fandiau, mae'n gymaint o artistiaid gwych yn creu cerddoriaeth, felly mewn ffordd mae hwn iddyn nhw, achos heb y gerddoriaeth ac heb y gwrandawyr, Felly, diolch yn fawr iawn i bawb.